Program imene ya Hot Current ndi program imene Mulungu amatipatsa kulimbika mtima kuti tikhoza kunena chilungamo, kumuyang'ana munthu m'maso, nkumuuza. Timakhala ndi andevu zamwayi, tikulandireni madzulo ano. Ziko kwambiri wawo. Komanso awayana chunga akuchitonunkhira California. Akuchitonunkhira munthu anali ku America uyu. Ndifotokoze maulendo osakunja pene mapanga ino. Mwati ya? Ndifotokoze maulendo osa pene mapanga ino akunja. Akumanga siku America city mapita nanga tingafana ndi ku America. Kwa America ndikutali. Takulandirani. Mwaenda munapoma bwino. Chifa anali pa holiday. Andi chimene timavutika nacho kufunsa kuti kodi awayana ali kuti. Sabata awayana ali kuti. Yeah, ine ndilipo. Bwera. Zagwire ntchito chisankho pa 16 September. Ndithu. Koma ku California kuna kukomenani bwa chifa chaka iti? Chaka. Basi chisomo. Holiday basi. Simangochitika. Ai chabwino. Zagwire ntchito. Muona nkhani yanzawo mina amaitetsera. Ndaona kali. Safuna ukamba. Ai safuna ukamba. Koma yanzawo ndio ukakamira. No, but timakondwera kuti timakhala limodzi madzulo ano. Kufunika kwake kuti achunga. Tizikhala pano mauzana chilungamo. Yes. Mosapsatira. Awamati mosanyengerera Yes. Nkotani. Na tuluka panjapa. Yeah. Anthu ochuluka akationa tonsefe. Yeah. Ndipo kuyenda atatufe ntawuni makhala ngozi. Yeah, zona. Koma anthu kundipa samoni ndikunena kuti zikomo kwambiri. Ambiri amati zikomo kwambiri. Lero zikomo wake uti. Mmatiyankhulira. Mawu yamba makhala. Mawu achiwiri amanena kuti pamakhala zinthu zimene ife timaona kuti nzofunika kuti zinenedwe koma anthu amaziopa. Koma ineyo gulu lanu lija mmatani mmaziyankhula. So program hii sikuti ifeyo ndio the most courageous people ayi. Koma there comes a time in life where you make a decision to stand for what you believe in and to stand for your profession, but also to stand for your country. Ife tinasanka kuti tiyeni tizikamba alipo ena amatinyoza amatani koma ifeyo timaona kunena kuti mpofunikira especially Times Media Group ngati number 1 media group in Malawi kuti tizitokhala ndi boldness, tizitokhala ndithu olimbika mtima nkukamba ma issues nkhani zimene zikukhuza Malawi. Mtima kupwetekani anthu akamanena kuti nthawi zina mmakhala walunga kwambiri kwa auza anthu zona zina zimene samafuna kumva. I think kukhala munthu osanena chilungamo ali samatha. I think ali chosavuta ndi kumunamiza munthu. Ndi chosavuta upanga. Wamuza munthu zoona kumuyang'ana m'maso ndochepa amene amapanga zimene zozo. Ndefeyo tidasankha kuti tizinena zimene zozo. Andimene akunenera achunga sikuti ndife anzeru kwambiri kapena ndife komano mutati muone even zimene zikuchitika kunoko ku Bingu International Conference Centers zama nominations. Machita kuona kuti kodi osauzana zona bwanji. You know, but pali anthu ena ake basi amakhala ndinayo kumaziwa kuti zona ndizizi nkumakana komanso pala anthu ena amene kuti iwo adye amene atamuze wina zabodza. Mokuti akamuza zinthu zabodza ndi kuti ntchito yawo ndi imene yoyo. Ndi munthu uja akamasangala ndi bodza lija amapasa zina zache. Pamene ife timangonena chief. Izi sizingatheke izi basi akwiye umatonthola umachira. Ululuma atha chief. Kumuza munthu kuti phiri 10 million mukanatha kuyika pabwino. Mubetsa apa. Ndizoona zimene zizi. Day number 4. Tsiku loyamba tinaona Joyce Banda. Yes. Ndakumbuka chali. Kubwera konseku apita mutharika adali pano. Ndi Jenny Ansa. Mpaka lero Dr. Dalitso Kabambe ndi Dr. Matthews Ntumbuka. I wanted to get your understanding the past 4 days. Hey, a lot has happened. Ndipo mtundu wa Malawi umakhala nkumaonera ndichidwe kwambiri kuti kodi kumene kuchitika chiyani. What you need to know is zimene zikuchitikazi si zinthu zongokhuza zipanizi. Ndinene mawu amene kwa inu anthu andale. Musamaone ngati kuti ma nominations iwa ndiongokomera inuyo kapena zungokhuzana inuyo ayi. Ni nkhani imene ikukhuza the future of this country. Amene azasankhidwe pa 16 September 2025 azakhala mtsogoleri komanso azakhala vice president wa dziko la Malawi. And Malawians have a right to follow with keen interest. Mota akamapanga ngakhale ma comment even mtakhala kuti simukuwakonda koma ali ndi ufulu kunena zimenezo.
ndikuwuzanizi kuti we have had some surprises, zina zochitika not really surprises, zina zooneka ngati zachibwana zimenezo ndinene including zimene zachitika lero. munaone kuti munakuya kwambiri ya lero you also said that on TV. Yes. Ndimaone zinali zachibwana kumene because you can't come all the way from Blantyre kuchokera ku Chilomoni kubwera kuno munapereka 10 million ndalama zambiri kwambiri ndikubwera ndi running metano ndikuona kuti the most basic things zokuti muchite pa mapepala okhuzana ndi nomination requirements simunapange. Are you sure? Nkhani zake zokhuza ma signature following up code of conduct kuti mwasaina ma ID documentation mukunduza kunena zona. Are you serious? Munena zona. And yet you want to be president of this country. And mukwera pa njinga ya moto. Now that's fine. You know, mukwera njinga ya moto kuma helmet iso simunavale. Nomwena memusikauza anthu kuti yachonde road safety tizivala ma helmet simunavale helmet mwabwera pano kumaoneka ngati kuti zinthu zakezi zachibwana. So for me all I'll say is kuda Malawi, do we really know how important the office of the president and the vice president in this country is? It's no mini business. Mwina nchifukwa yake dziko lathu lili pamene lili zinthu sizimazitengera serious. Your perception ya the last 4 days. 4 days imene banda inali ndi za serious ndi za zi mina kuyankhulira achunga sindibwereranso mano. I think zokazo chifukwa choti mwina mwake timaloleza kuti munthu ukhoza kuchita zopepera nkusachitaso so tinayenera kumakhala anthu umazindikira kuti zimene zikuchitika apazi ndi za serious. Tikufuna kusankha president wa dziko kulamulira Malawi 21 million. So tatiyeni tizikhala serious. You know, even kukhala kuti anthu masiku ano kufuna kuti usankhe munthu ogulisa mu shop umampanga interview monali ndi chani ka shop tumwina kaokala what more nde amwene pena umapsha mtima munthu mfaika anthu amana kuti kodi pa hot calendar pa jabwanji mapsha mtima. You know, sometimes you just feel like kuti timaganiza choncho. No, ifeyo ngati TV to run 1 hour. Yes. Ya television. Yes. It's a lot of money. It is a lot of money. It is. No, Brian, it's not like we don't have anything to do ndeta bwera pano pamazapanga izizi. No. So tatiyeni tizikhala serious ngati dziko. Nkumaziwa kuti anthu kunjaku akudikira kuti aone kuti ineyo ntati ndikwatumikira Malawi ndikhozopanga chani. Osati munthu kubwera pano pa munthu kuchoka ku Blantyre uzafika kunoko kukwera galimoto is about 4 or 5 hours. Simunakatha mamalizisa zofira zomuli munjiramo. Uzafika pano kachipereka chinthu chosakwana. 10 million sindrama ya masewera pa Malawi pano. No, sindrama ya masewera. In fact, ndinanena nthawi imene papanga commentary ya TV pamene Reverend Shadrack Kalia amapereka nominations kunena kuti mwinaso time has come kunena kuti ifeyo tichite intensify background check mwina ngati media on the presidential candidates. Mina machitiraso mwina anzathu kunja chifukwa chonena kuti mukaona nkhani za makandidate nawa tingwerekeza Akalia, not picking on him kwa I was on duty the role mchaka cha 2020 you know anali ndi mlandu nda Blantyre Water Board okanika kulipira madzi ndi amapanga bypass illegal connection a Blantyre Water Board mpaka na kulimbana nawo anafika ku nyumba ko atsekera simungabwere kuno anachito kadula pipe panja you know pa nyumba a Blantyre Water. It was in the public. Ukaomva nkhani zake nkumanena kuti kodi how much do we do in terms of vetting koma anthu akuzana kuti yayi palibe ngero you know ali a second stand koma time has come kuna tikamakamba nkhani ya ma public office tikamakamba nkhani ya integrity we must vet these people. Ndipo sindikukayika kunena kuti ena ma 10 million iwa atenga katapira ndithu ngati sitimva kuti wina pena pake chinake chachitika. I will not be surprised. So for me I'm asking myself, you know, maybe ndondomeko zathu zimene anthu amenena kuti achite kuti azafikire presidential candidate mwina tizikhwimiseso kwambiri kuti only those that are not only serious komanso anthu amene angachite truly represent the majority in this country ndi amene azikafika to the final to the final round. Koma otherwise kuoneka kuti is 22 people candidates for a country of about 23 million, almost ratio ya one candidate to 1 million people. We can do better. Yama alliance si kutekabe. Yes. The only alliance imene ndaiona ndi ya Joyce Banda ndi akumbuka chale. Yeah, kuliso ya Eugene. Yeah, Ford ndi DPP. Ya Ford ndi DPP tikamba imeneyo. Yeah.
UTM ndi DPP ndi akuti zakanika ndithu. Yes. I wanted you to comment on that. Jela. Ndipo program inoyo titangonena kuti lero tifuna tingokamba za jela Brian. You can see jela. Ali safuna kukhala yeyo ndi Jela? Jela. Jela? Yes. Jela. Ndipo sitikubweza moto. Ndi jela and the problem is Masako amuona kuti ngajera? Yes Brian. Okay. Pali jela lokuti aliyese akula mtima. Ine ndimapereka chitsanzo cha mbuzi yayikazi ndevu yayimuna ndevu. Ndi zimene zikuchitika pa. Kuti a DPP akambirane ndi aujeni ndi a UTM. Nkhani kodi presidential akhandani ujeni running mate akhandani ndi kupezeka kuti a DPP ndi kuti akutenga pawiri pamene popo ndi muganiza munthu amene akubwerayo atenge patipo. You understand? You want somebody to help you because pano you can't win this. You can't. You need anzanu kuti abwere. Ndiye munthu ngakhala kuti mukufuna kuti ufuna anzako abwere. So ungatengeretu zonse. Anthu akamapita kokambirana azipita adi akukambirana usati ena sankha kale mukamba kukambirana wina ali kale mwafiri. No, kukambirana kwa mtundu wanji. Ndi chifukwa chake simapezeka kuti mpaka na simapeza kulowa mabishopu kulo anthu okhaokha kumalepherana kuti amvane chifukwa cha jera. Ineyo ndine wankulu ndikwena ndisogole ndine ine ndi ujeni mama titi yang'ane Malawi kuti akulu Malawi ndi apapa kodi amene angathandize dziko la Malawi ndi ndani ndi uyu. Can we all honestly stand behind one individual amene atumikire Malawi mokhulupirika kuti dziko lathu liyende posatengera kuti ine kandi ndi chani simenezo ndejeralo. A DPP akunena kuti candidate wathu running mate wathu. Yes. Ofuna obwera nonse tiyambira pa number 3. Is that fair? Ndejeralo No, plani. ndi ine sindinena mawu kuti jera. Okay. Ndigwisa ntchito mawu kuti mantha. Okay. Amati history sometimes is the best teacher. Mukumbukira kuti kumbuyoku zimene zidachitika. Tinali ndi president amene samagwirizana ndi vice president wake. My Joyce Banda ali vice president. Uku kunali Malemu Bingu as the president of this nation. Atamwalira anabwera ndikutenga mpando My Joyce Banda. Andi zinaoneka kunena kuti sikuti anthu a DPP nthawi imene mchipani kuti they were happy with her. In fact, if anything, sankafuna kuti akhale president. Koma what happened is she eventually formed her own party, the People's Party. And the awawa at DPP, they felt betrayed. Anaona kuti munthu uyu vice president anakhalira ticket yathu. Ndiye akupangaso zimenezi. Ulendo uno ena ukacheza nawo mosapyatira pano ndi pakanema and want to speak the truth. Ena at DPP akumaopa kunena kuti tita atenga akabambe ndikukhala running mate. Ndikupezeka kunena kuti God forbid something has happened to our leader. Ndiye kuti chipanichi tikhala kuti boma talandisa monga zinachitikira ulendo uja ndiye ngani tuiti pamenepo. Now to secure themselves they would rather first and second onse akhale a DPP kuti in an eventuality onena kuti amuthalika who is old in terms of age ali incapacitated in any way ndiye kuti a running mate amene azakhale vice president time imeneyo atauzatenga udindo then a second vice president maybe can support koma azakhala kuti ali patali koma mphamvu ya bomayo izakhala kuti is within the DPP. Mawu amenewa atakukana koma ife tikamacheza nawo amatumasukira mawu amenewa ndi amene akuyankhulidwa. Yes. Now anthu ena akumadabwa kunena kuti ngati mukuopa motero kunena kuti maybe the president can be incapacitated because of age. Munalekeranji kwapumisa nkunena kuti maybe apume titenge munthu wina. Koma kuti DPP akuzana kuti no ife tikuona munthu wina amene ali as popular as amuthalika because APM is a brand imene anthu aku DPP amakhulupirira kunena kuti ngati ngalowesa mboma tizalowa chifukwa cha brand imeneyi chifukwa anthu amakhulupirira kuti nthawi ya APM zinthu zinkayenda bwino Malawi muno kusiyana ndi mmene zikuyendera pano maka pa nkhani ya chuma. So for me it's not just about yera upezaso kuti mantha ali pamenepo but ultimately ndikuwuzenichi anakakhala kuti Amalawi aonsewa asogolere a UTM komanso uku a DPP akuganiza za Amalawi on the ground. Trust me, pamakhala zinthu zina you are willing to forgo. Chifukwa zinachitika motero mukumbuyo does not always mean kuti zinthu ziyenda motero mwaye. Koma muona kuti ma self interest azipani, ma self interest ama individuals. Chifukwa tukuchipaniku akumakhala ena kuti amagwirizana nazo, ena akumasusana nazo. Inu simuona
ku afford kuti alipo ena amene akugwirizana ndi DPP mwaonanso ena akuandika chimozimozi even ndi za DPP ena akuluakulu samatiyankhula ino abanda panja kunena kuti ayi ndithu they would have rather preferred kuti Akabambe akha running mate koma mwina alibe the final say because imeneja ni prerogative ya the president of the party. Akuopa chani a DPP akuoneka awayana akunena kuti ali ndi mantha inu mukunena kuti yera ndi limene lachuluka masankho awa chimene chiti vute ndi masankho awa ndi jera. Yes, tifikaso kwinako poti tangoyamba. Yes, osafuna kubwereza zimene akunena awayana. Ineyo ndikumaganiza kuti apita muthalikacha atakha kuti akumva olo azindikira kuti kukhangata anthu afuna kungondiyuza kuti kukhangata afuna kundisogoza koma kundikayikira ngati ntamalize ulendo nde andiyikira wina wake a safety guard kuti ine ndikakha kuti mena kunenerawa kuti chifukwa cha zaka mwina sangapitirize pa zifukwa zina then pabwere munthu wina. Is that what Malawians want? If they cannot vote for this one outright, a venture tichire more ventures because ngati yeye amalawa ngamukonde iyeyo muyimiseni amene yoyo amalawa musankhe amene yoyo osati kuchita cho ventures kuti feni tingonamizira kuti inu mtsogole mukalowa nyumbamo tikutulusirani mbali yawo kwawa akaya kulakulu. So jera imene ndikuyenera ndi imene yolo Brian ngati our oppositions sagwirizana bwinobwino. I don't know ngati if it's too late now. It's not too late. Kuti ukapereka paper la soma kachita withdraw. You can you resubmit? No, I don't know. I doubt about the resubmission. Koma utakuchita support another candidate yake. Akapitiriza zimene upangasi kuti ineyo ndi amene nditatsogole chifukwa apart from DPP kukambirana ndi UTM, I also know UTM imakambirana naso ndi UDF. Mavuto sadali ati omwewe. Kodi pakati pa Akabambe ndi Amulusi atsogole ndani ndali samanira zifukwa zake zimene akuyenda kuti iyeyo atsogolere. Mitu iwiri kakumana kodi mutu umene umayenera kuti uzichita bow ndi mutu wa ndani? When two heads beat, which head must bow? That's because Brian ife mera khali apapa inyo mutha kuzipeza fukwa zofunikira zimene mukuyenda musogole ineyo so ndi koma at the end of the day we must agree and say kuti guys tonsefe tikukwanirisa kuti tikhoza kukhala mpando koma no tisankhe ndani pakati pa thupa amene atsogole andi chifukwa chani andi chifukwa chimene chocho chikhale choona mtima osangokhala kuti ena amene akuchita kuona kuti iwo angofuna kuti it's either I'm presidential candidate or the highway. Ngati simundipasa pamenepo ndoti ine sindigwirizana nazo. No, mgwirizano sumatheka mukakhala kuti mukulirana mtima. Amalawi akufuna kuti dzipani dzigwirizane. What are you hearing? Ndipo mmene ankafunira Amalawi 2020 kuti pakhale tonse alliance. Fa mmakumbukira MCP ndi UTM it was not easy. Kutagwirizana. Panali kukulirana mtima pa anthu amakana koma general ankamata anthu amakana asogolera amakana. Koma anthu on the ground the public really wanted change at that time. And amata akaona anthu manager DPP itakwana akunena kuti ifeyo chiyembekezo chathu nchonena kuti UTM igwire ntchito ndi MCP ndi zipani zinazi ndiye kuti tigwesa DPP mboma. And they got so much pressure mapeto ake zinatheka. Maybe Wayana, just for interruption. Yes. You remember Brian, you were in Lilongwe. Yes. Pamene pankapezeka kuti zokambirana za MCP ndi UTM zikuoneka kuti zatheka. Komano achakwera ankaganiza kuti malemu miya wakudi ndi panga nawo bwanji. And I remember they called kuti they wanted to talk. Yeah. You had to drive from Lilongwe kapanga interview. Pamene ankana kuti no ine I am okay. Yeah. Kuti ajili makhoza kukhala running mate. Yeah, it was then that now the announcement was what? Was made. Somebody was willing to say kuti ngakhale ineyo zikuoneka kuti pa line kwathu ndikwena ndibwere ndineyo. But for the sake of this country, I'm willing kuti I should pave way for somebody to come in. Despite kuti maybe that story didn't end well. But at least there were people that were putting Malawi patsogolo pawo potengera ndi zimene zimachitika. I just wanted to add that as you continue my ndiye mukaona ulendo uno ali pa anthu ochuluka amene sakukondwa ndi mmene chuma chikuyendera mdziko muno makamaka chuma ndipo akumata akaona nkumanena kuti koma MCP njira yokhayo imene tingayigwesere MCP ndi DPP kukhala modzi ndi zipani zina zosusa boma ngati UTM koma maganizo amene ndani koma asogoleriwo kodi akuganiza chimozimozi kapena ayi ine ndikuwuzani pano kunena kuti wamkulu wina wa UTM timacheza akuti akuachita offer minister of finance for Akabambe
Minister of Finance utha kuchosedwa ntchito anytime. That's right, yeah. Now after experience ya UTM zimene zachitikira mu Tonse Alliance under MCP leadership, you really think they can easily just say tingokhala Minister of Finance? Komanso on that, 2 other cabinet ministers. Now you're going to tell me the whole UTM would come there ndikunena kuti yayi ife maunduna atatu wa basi atikwanira just like that. So at the end of the day muona kunena kuti there is something about the division of power which gives you the question, kodi anthu akamagawana maudindo amakhala kuganizira chani? Amaganizira za amalawi kapena uziganizira iwo okha? Zamphamvu zimene akuyankhulawo chifukwa chokuti kungo even iwe munthu ukapita kuzokambirana ndikupeza anzako mmene akukuwuzira zokuti kutengewo umaona kuti akuluakulu simundipasa ulemu, considering kuti 50% plus 1 icha I don't understand chifukwa chani nakuganiza ngati kuti akhoza ngodusa okha. Abwana amalawi adayenda munsewu miyala mmanja masamba mmanja DPP siti kuifuna. Yeah. You remember? Yes. Kwambiri kuyothamangitsa kuti DPP siti kuifuna. Yes. 5 years down the line. Yes. Sadaphunzire kuti kukhala bwino ndi anthu nkofunika. Amene ndikudabwaso kuti after anthu atakuchita kupirikisana ndikupezeka kuti pano pamene tumache anthu akumanena kuti bola DPP today. Yes. Ne inuyo mukuganiza kuti simukufuna wina wache kuti andi munthu amene akhoza kupangisa kuti uduseyo iyo sikumona kufunika kwache. Zona wayambiratu kummana munthu osana kudusise kukudusisa komweko zijati makamba zija kuti anthu nyama simunaphe koma wina akumusira kale ntumbwana. Koma Wanda, to put the record straight, ADPP wata akuti mgwirizano akufuna ndipo Suleiman anayankhula pawere sina akanema kunena kuti tikupempheni a UTM kuti muzichepesa. Koma atu zimene nazo kuti mgwirizano akufuna koma zonse afuna atenge okha zonse. Kuzichepesa kwake atani? Chifukwa inuyo mwatenga pali pose pabwino zeti manena. Mphafa kumuti wathu timati mphafa. Mphafa mwaja zonse. Mphafa mwaja zonse mphafa. Ndemu kuti wina azija zipala pasiro koma ankhuku itaja chimozi nkhuku. Akuti alasa kuifuna. Iya sakuifuna. Koma muzichepesa. Aphunzire kusiya chimodzi. Sangatenge zonse. I think tinene pamene popo kuti ADPP sakupanga bwino. No. Tisakuzembelele asatenge zonse ayi tufuna alliance koma mphafa zonse mwanyamula zimene ndikunenazo wina angobwera kudzaja mabonzo ayi zimene ndikunenazo Brian kulako kuyankhola choncha asakulakwa ukaja mabonzo ndazidali koma nyama itajira ayi let's be fair mphafa mwajezoka no nimafuna ndinene kuti andifunso limpita kwa ino chabwino. What has gone wrong? And I want us to answer this question candidly. Yes. Kuti today anthu akhoza kumayang'ana nonso ku DPP imene adayithamangitsa 2020. Yeah. What has this government done wrong? Kuti anthu akhoza kuyambaso kuti mwina tibwerere ku DPP. And I'm asking this question in good faith. Yes. Yeah. Kwambiri. Ine ndikuwuzani kuti you don't need to be a rocket scientist kuyankha funso limenelo. Ngati uli munthu amene umakonda chilungamo, yes. umakhala mdziko muno, unalipo nthawi ya DPP, ulipo panopo, I'm sure you would resonate with the response I'm going to give. Nkhani ndi achuma, ndi economy, basi. Inde pali zinthu zina mwina anthu akuzida ndaula, koma those are minors. Zimenezo ndi trivials compared to nkhani ya chuma. Nkhani ya ikulu ndionena kuti, anthu akumachita compare mmene ankakhalira buying power ya kwacha nthawi imeneyo ndi panopo. Anthu akumaona disposable income kuti kodi amati akalandira salary yawo ichi kapena akapanga business ndrama yosala yoti utha kunitengera mwana ukagula ice cream ndrama zimakhala zingati, kodi katundu wofunikira pa khomo kugula timagula zingati, zinthu zofunikira kupanga ma business kapena ulimi ngati fetereza ndi zina zoterozo, mafuta kuti tithire mgalimoto timagwisa ntchito mafuta ndrama zingati, fertilizer, school fees kuti timapereka ndrama zingati, zinthu zofunikira kwambiri zimene anthu akuzikamba ndi zimenezo, kodi mankhwala kuchipatala timagula ndi ndrama zingati. So those are the fundamental issues zimene anthu akudandaula. Ndipo mukati muamvesa Malawi anthu asakunena kuti DPP yasintha. Oi, simwamva anthu akunena kuti because basically
nkhope zimene zinkasogolera DPP manager they're still there. Nkhope zake ndi zomwezo. Mwina with a few add-ons. Koma nkhope zake ndi zomwezo. Koma anthu they are willing to blindfold zina zilizonse badakumana nazo chifukwa cha nkhani ya chuma. That's why inu amene mukutionera amene muli kuboma inu Amalai Congress Party, this we are speaking in good faith. Nkhani sina, nkhani ndi ya chuma. Kutakhala kuti kuli njira ina yake chinsinsi china chake, a secret weapon yopangira kuti chumachi chikhale ngati chatembenuka. Even in this period imene yasalai, you'd be surprised anthu akuchita rally behind you chifukwa nkhani sina, nkhani ndi ya economy. Funso lomwelo Yes. koma nkuona kwanu mugwirizana nawo kapena mutsutsana nawo amfumu? Ndugwirizana nawo. Okay. Ine ndimaonjezerapo kuti even iso nkhani ya chakudya. Zinthu ziwiri zimene munthu akakhala ndi chakudya Brian sizovuta kukambirana naye nkhani zina. Koma simungakambirane ndi munthu wanjala olo mutakhala muli ndi nzeru za mtundu wanji mphete. Tinayankhula ndi azimayi ena tsiku limene apita mutharika anabwera pano. Ndiyene ndimafunsa kuti mmakonda chipani ichi chifukwa chani mwakonderanji apita mutharika? Ndi akuti apita mutharika kuti timadya. Amayankhula munthu pa television. Apita mutharika timadya. Yes. Ndalama timakhala nayo. Yes. Ndipo iwowo olata tidzanyamula. This is the lady ochokera mlilongwemo. Yes. Olata tidzanyamula okasiya office. Yes. Ife tufuna okalamba imweyo. Yes. Chifukwa chilipo imene adaona. Yes. Ndi ulamuliro apita mutharika. Ziwiri zimene mwanenazo kuti amadya komanso amakhala ndi ndalama. Because at the end of the day bwana, those are two basic things zimene munthu amene akhale nazo. Akadya akhanika khobiri kuti zina zapa khomo ndi panga bwanji. If you cannot put money in people's pockets bwana, olo mutabwera ndi very good stories, no one is going, because anthu ali ninjala chief, you can't discuss development with hungry people. You can't. Wanja sunga kama nengani. Hauzimuza kuti chani. Tete kalimese ukoko, iwe yasene ndikufuna ndije uzimuza ndikalimese. Zona. Tolo bandawa. Yes. Inu mema kondera kudya mocha. Imsatero. Apa mungu vudikira. Tiyambe jambula program koma masana. Matia libaji ya chanjani. Ndana amene. Inu yo. Bakupone achali. Simukamba za bankuko. Inu yo so. Apa nkuku ndokone sima. Inu yo kwa makonda chakudya in general. Anyway, back to my point. Ino amene mwamasuka tule. Masuka. Okay. Chilungamo. Muoche sankuku bena ba. Tabwino. Then mana akuti. Chifukwa chokuti zimene zizi, and the problem is anthu amaona kuti timakhala ngati tikuyika effort yoti tizipanga. Ukamaona mmene zimasokonekera nkhani za AIP, every time umaona kuti ndalama zikuyikidwa ku AIP kucha ndeta kufa koyamba anthu atakumvesesani, mukagufa kachiwiri kachitatu anthu amaona kuti anthu akuponyadi kapena izizi pali wina wake. Zadala. Fo munthu sumango lakwisa mbali yomwe zokhazo za AIP zokhazo kumango lakwisa and ma players osasintha iya ma players. That's the thing. So zimene zozo zimene zimapasa nkhawa anthu. Now izizi zimene zikubachitika apa zokuti anthu akumaona no zimene zozo, kodi munthu amene fine mena manena uchunga kuti tiyang'ane boma lilipo apapa mutha kuonapo zinthu zina kuti okay apanga izi koma ngati nkhani za chuma zidakapitirira kuvuta anthu apitirabe kudandaula. Ngati chakudya sichizipezeka bwinobwino anthu apitirabe kudandaula, and these are key things to any government ngati kufuna kuti anthu azanene kuti boma limene lili linapanga bwino. Muonesese kuti chakudya anthu sakuchivutikira, because anthu akangodya mukambira nawo zinazo azikathamanga maujeni yanjani kena kamuzika olo kujimu munthu sunga pito sadadi sungapanga chili chonse Brian. So pamene pamene kumavuta, that's why anthu apeza mpata apapa kodi amene angati yankhire zimene zindi ndani. So awa amene akupereka apapawa enawo amaoneka ngati makandidate abwino koma akufuna masokoneza ndi running mates. Okay. You understand? Yeah, say that again. Makandidate enawo amaoneka ngati abwino koma mmene akupangirano anthu akubwera kuti abwere nawo akhoza kusokoneza chief. Yeah. You know? Yeah. Jera limanena ija pezeka kuti chifukwa cha jera odusa atula chikwama chifukwa choti game inali yanu abwana koma mwaulusa penalty zimene anthu akukambatu mwaulusa penalty chifukwa chokuti tatiye tivomerezane kuti the same way mene ngati apa ndikuyankhula ngati uji advice kwa opposition, ngati mmafuna kuti zimene zikhale zosavuta, it was easy for you guys to team up nkungokhala ndi candidate mmodzi. Yesa nkuli alimbane ndi amene alipo panopa mmene zikupangira papamo MCP achita kunati I think zikuenda bwino. Is working to their advantage. Yeah. Zisankho it's a game of numbers. It's a game of numbers. Ngati awa sakupa achita kuona basi I think zitheka guys. Awa chifukwa cha jira lawoli akhala kunja komweko. So
chikamakha kulingira kwina kwake chikusokonekera imakhala kuti chikunthekera wina kusagwirizana kumene kuchitika apapako by the time nde muzizifusa mafuso ena amene muli ku opposition kunoko kuti muchita survive another 5 years muli kunja zipani zanu sizitha 2030 muzakhala mulipobe. No, funso limene lofunika kwambiri ndipo tichenjeze inu amene muli ku opposition. 5 years siyamasewera yayi. Ndi ulendo utali. Ndi ulendo utali. Chifukwa tu chimene chimavuta ndi nkhani ya makobiri, ma resources. Anthu amboma kama zipeza bwanji koma chipani chimene chimakhala mboma chimatenga advantage of the resources in the government. Nanga they use state machinery. Yes, they use state machinery. Whether rightfully or wrongly. Koma MCP kupangitsa nsonkhano lero. Yes. You can hardly differentiate kodi za MCP ndi ziti. Kodi za boma ndi ziti. Pa nsonkhano za boma ndi ziti. Mutachita organize a government function komanso komweko ndikapeza ndikuyankhula a political speech. Sanje ya boma, zochitika apolisi ya boma, chani. Zimene zakhazi kuchitika ni maboma onsewa kumbuyo. Exactly. Koma inu yako opposition simasewera to run a campaign pano. It's not easy. Now, mwamaliza 5 years nakasi ATPP wanali mboma. Ndiye pamene amatuluka ena anatuluka ndithu ndi azikwama zabwino ndithu. 5 years akhala kugwisa ntchito ndalama zimenezi. Azakhaleso another 5 years. Trust me. Muzaona ena akuchita cross kapena akusiya ndale. So, akunena kuti kodi are you sure kuti mukaona zosatira zimene zingachitike after 16 September ngati simugwirizana? Are you sure kuti mukaziona mukumaona kuti still worth it kuti muzipangirana makani? Are you sure? Kuti mwafika potani wina anandiuza kuti muzakambira nazo akuti wina anachita kunena kuti are you this greedy? Are you this greedy? Kufika anthu kumenyana matebulo kani discussion itavuta. So kangati nthawi zina reality timasaisiya pambali. Timafuna tuone zimene ife tikuganiza ndi zimene tukumva basi. Koma we run away from the reality on the ground. The reality is, as an opposition, if you are not going to make it 2025 panopo, it's not going to be easy. And tipereke credit ku MCP. Imene nakhala mu opposition zaka 20 chakuti. About 30 years in opposition. It tells you kunoti anainima foundations ochuluka to be able to survive that time. Koma zipani zinazi ndukuzani zitakhala ku opposition. Sizingathe 10 years, 15 years, 20 years sanga kwanise. Mukonera program ya The Hot Current kuchokera kuno ku Bingu International Convention Center. We are camping just outside BICC kumene a lot of action is happening nkati mundindi andevu zamwai komanso awayana chunga tikabwerera MCP iphunzire chani pa zimene zikuchitika chifukwa kumene konso kuli kukwebana. Moto usala kwa amaliyani moto upita kwa sala chile ali ndi penalty yota asewere. What happens ndi mmene asewere penalty imene determines on whether ziyenda kapena sizienda. Kodi inu mukuiona bwanje nkhani koma tiyankha tikabwerera ku break. Akuti program ya The Hot Current chine chimene mulungu anati dalitsa nacho ndi kutithandiza kuti timangonena chilungamo. Anthawi zina chilungamo chichimatika m'mavuto. Ena amakwiya nafe, ena amasangala nafe. Koma that's okay, isn't it? Yeah. Fayake nani nkhawa memanera pamene tili. Ineso naganizi. That you have to locate us. Musamachite kupanga location ya. Muchita kuika kapini. Ocha bwino eri. Tili pakuti. Tili panja pakuti pakuti. Uona wina wako kubwera hapa. Ocha bwino eri. Ayi koma siti ku BICC. Tasika. Siti ku BICC. Tisanafike ku MCP. Anthu hayilandira bwanji nkhani ya running mates. What are people saying? And I want you to be as honest as you can be. Yes. What are people saying this selection ya running mates? Msanga adayamba adala Joyce Banda amene anabwera ndi akhumboka chale zikuoneka kuti anthu amaona ngati kuti well I think my Joyce Banda yangana munthu amene akuganiza kuti amwena akundziwa chifukwa paja akhumboka chale adakhalapo a vice president adziko lino my Joyce Banda ala president 2012 to 2014 ndi iwo aja atabwera sitinaona anthu ambiri akudabwa ayi. Actually anali mmodzi mwa anthu amene anabwera nawo running mate awo mu galimoto ija yopanda denga ndi anachita kuonekera patali. Masonda atali ndanaona. Yeah, akhumboka chale is a giant ndeti maonera kutali. Awa adilu chilungo aja anabwera ndi amayi aja. I think chifukwa choti mwina ambiri sili kwaziwa anthu analephera kuti achitepo comment. Adube paja zikalata zinavuta.
ndi sadapereke asapita muthalika atazanena kuti ujeni awo running mate awo nda Jane Ansah. I think even anazafotokoza why adasankha tinaona nkhope za ndwi ujeni gangata adali pano mafuna kumachenjera kumakana koma zona zake ndoti makamera adaona ndithu pa ufolo wawo ma vice president akumpoto pakati iwo sorry kumawa ndi kumwera kuti sikuti anthu adachita kuti ena amapanga koma ambiri anazakhanga adabwa kuti kodi mayiwa ayenda bwanji. So I think reaction ya Jane Ansah idaliyo kuti imachita kuoneka kuti anthu ambiri anadabwa kuti zaenda bwanji pamene popo. Amene wa Tobias ndi independent, so I don't think anybody would say kuti chanchana. Frank Tumpale sadabwere. Atupere muluzi abwera ndi Dr. Rex Kalolo. Well, anthu ena anadabwa aso kuti akodi amene wa atenga kuti but I don't think kuti zinachita kukhala zodabwisa kwambiri. Akondwa nankhumwa anabwera ndi mayi timati ndani pa jamaa amene the MP ngata running mate awo Abefa. Yes. Then kunali andani awa Daliso Kabambe mawa walero amene anabwera ndi Matthews Ntumbuka. Anthu apangapo comment kuti khangati atayangana ine ndinena kumapeto ndimangofuna ningochita run down the list. Akwame Bandawe anabwera ndi running mate awo sakuziwa sochutika nchaniso. She has no idea what. Nimafuna mumvere mtolangani wathu Blessings pajada kwatira ndi ndani Changata adayeza ndi vice president amene wayo running mate I want you to appreciate zimene tukumana nazo kuno. Ngolino la Malawi. Mfundo zanu ndizotani tangu auzana Malawi mfundo zikulu zitatu ngoja zomwe chipani chanu chokemera sinanga chipani chose chimakhala ndi ngoja ino amalawa kusankhira pa 16 pa mifanya ngoja zanu ndizotani zidazo dosi ndikwabisa chifukwa kuti sinakhozekera kwambiri okhala vice president simunakhozekere simukudziwa ngoja zidoziwa munakonzekera kale kuti muzakhala vice president kapena nomwangozizi mutsidwa mwina mmene simumayendera kuti ngozizi mumadziwa kale sinimaziwa mangozizi mutsidwa mwangodziwira konkuno kuti ndina vice president itakuthokozani kwambiri fetu kufunirani zabwino zonse mukhale ndi tsiku lopambana zikomo kwambiri chezenso mwina ndi achinyamata ena simwazionera nokha fundo zitatu zokha zimene mwayimapo ngati chipani zimene sizingaziziwe bwinobwinoyi angokutengani mwatengana kuti angonditenga simaziwa mundu walipira 10 million zoona kwesa running mate simaziwa kwa Malawi and running mate wako amene akhoza kukhala vice president wa dziko has no idea whatsoever what you stand for. Jesus, son of Mary. Brad. Ndipase ni mazi sakuboke. Nthawi yatithera because tikufuna tilowerenso kwinaku. Ine ndithamangira ma key responses amene achokera ku the public. No, mwina ndifunse chonchi. Yes. Apita mutharika partnering ndi Jane Ansah. Yes. Amwetsa sana mwetsa. Anthu amwetsa sana mwetsa. Ife tikunena tu za maganizo anthu. Ndikufunsa ninuyo. Akutata? Anthu akuta ulusa period. Aulusa penalty. Sada goletse. Akutero anthu. Okay, chabwino. Yes. Adalitso Kabambe. Ndi Dr. Ntumbuka. Agoletsa penalty sada goletse. Anthu kunjako tikaona akuti agolesa. Okay, chabwino. Joyce Banda simwanafu sasa. Joyce Banda ndakuluso. Joyce Banda ndi akhumbuka chali penalty yatheka sidateke anthu akuti agolesa enanda atupere muluzi Dr. Kalolo anthu akuti so pamenepo akuti retake Goki banenda balai. Gobi anenda balai. Nde ama menyaniso. Yes. Divided opinions. Ena kuona kuti no it's okay. Ena he's too new. Zoterozo. Kuma pamene pana kambido kwa mbiri. Ndipa at DPP. Pamenepo tisanamizane. Anthu anaini my expectations very high. Chifukwa chimene mwena kudziwa nchonena kuti pazipani zonsezi represented in parliament. Chipani chachikulu kwa mbiri kwa opposition cha DPP.
That's why amanena kuti mutu ukakula sule wankhonya. So at DPP musama dabwe kuti there's a lot of scrutiny on your party. It's because ndichi chipani chimene chili the biggest in terms of history yandale panopo. Ya anthu akuti yayi IMCP achite bwanji zinthu zawo andevu zamwayi Brian tikumamva mphekesera tisanafike kuti tamuzi wa running mate ucha timayina kumatuluka so apa tili ndi mayina amene akutuluka kwa okay mumamva chani Catherine Gotanhala dzina lawo likutuluka tikumva Michael Usiso mwina umapezi aona Michael Usiso kuti azapereka pachiwiri chifukwa kuti abwera pachiwiri otsekera ndachakwera pachitatu komanso vidumbiko mumba abe zimazamveka abeso kuti I think mwina kukhala consideration komano amene lakhala ngati lakuwa kwambiri lero nanga si lero ndi la Mulungu so pali Monday Tuesday limene limakuwa kwambiri lero likumveka la Catherine Gotanhala. Now here's the thing and this is my personal opinion pali kuganizira kumene anthu akumaona makamwina kuti kodi azigawo zikhale bwanji chifukwa chokuti ina imene imavuta even ku DPP inaliyo kuti kodi akasogola Mutharika ndi akabambe kodi akhala anthu ochokera boma limodzi zimene zikhala bwanji you know inalisoyo ngati imene imakhala ngati showstopper. It wasn't a deal breaker if you ask me, but probably it was stopping the show. But considering mwina ndi option imene that he has settled for, I think you would have taken, maybe it was better to play around ndi mwina ya kabambe and uje Mutharika. Okay. If you ask it was better. It was better. Okay. Going to MCP akuyanga naso naso kuti okay kodi vote icha takhati kumayikamba ya kumpoto icha kumene kuku titakhala kulita peza ku candidate wamphamvu kodi sangati bweresere mavoti ochuluka so pali ma issues amene amazakhaso adyeraja because achimwendo sesakutchulidwa in a sit down so far okay. And I don't think even he was konzekera in that manner because if he had prepared himself in that manner that man can push bwana no he's a good doser ndalame ujama no you watch and amaidziwa campaign on the ground zina lauli kumveka but I think he's not pushing for it okay. So komano here so you want to tell us I mean mwachulawa they are pushing for it somehow they have shown interest suda ngakane ya ino anyamata ina kumajia kulemba mapeji muona pages ena makhawo they are sanctioned those ujene ino muona ngazikulemba president tengani maye mweyi ndi wabwino ndi mayi ofasa mayi ochokera chigawo cha kumpoto amene sambwesa mavuto ali ukuona ngati anthu ajangolemba imakhabe ina iyo kambirana kuseri tapushani si wonse koma alipo okay so okay mumandisokoneza sunanga okay trend of thought yeah koma aukamba za maphunziro I mean MCP itengepo phunziro lanji pa zimene zachitikazi going forward kuti olo mutakhala kuti pamene mukunyadira kuti a DPP aphonya penalty yanu simunamenye so umata kuphonya penalty weso ngukaphonya izona so kuti niyo musaphonye on this one muone kuti anzana aphonya chifukwa chani awo aphonya chifukwa chokuti kuli anthu ena ake mafusa zulo lija pali anthu ena ake awiri atatu folo anthu amakana kuti anthu amene palibepo kuma bwana kuchipani kuli konse kumakhala anthu ena ake awiri atatu folo amene amamuyankhula kwambiri president Nkhutu ndi sometimes amapezeka kuti akumubaizisa zona so the thing is bodza lomwelo ukalimva kwambiri limamveka ngati chilungamo zona the problem mwina ngati ya amumba ndi andani Gotanhala ndoti ose ndakumpoto okay. If the president would like to pick somebody from the north ndani chifukwa chani mundale zaku MCP uona kuti anthu ambiri ama MCP ata kumafira comfortable ndi Gotanhala chifukwa mumba ndo mavuvu okay ndama muopa kodi mfana amene nzanu jangwa mavuvu okay mavuvu nimene makamba za disruption okay he's disrupted the way many manene inabwerera social media to conventional media chabwino mene timapangira zinthu zathu nazazizimuka guys wabwera social media anthu sazidikira mawa kuti amve nkhani nani kachitika anthu kujambula so mumbo janalo wa MCP mujamuli mena machitira MCP way Congress way mumbo janalo vudula zimene zijazi kupanga the mumba way. You understand? Ndeno zimene just some people are not comfortable mfana uyu ndi wa mavuvu mfana akanadikira akuleka ndi wang'ono angobwera kumene ulede alichanchani antama zaoneka ngati kuti amaza apanga access apule aja kuti mfana amenda bwaji nde ena mamuopa samaziwa kuti zikhala bwaji ena samukonda so
kuchipani because they don't know kuti a president amaganiza bwanji za amakambirana naye chani chifukwa ndi access ndi kwa president iko amakambirana naye akakhala kwa awiri zoona sono imeneyoyo ndi imene makaya chamaza inyuma koma so at the same time amazaona kuti ife we are safe ndi amayi Kotani Hala ndi speaker atakhala nawo chani atha kutimva bwinobwino ndodekha so pamene popo kuti ena achakwera atanyamula amumba ena akhoza kunyanyala kusiya tools down sangavomere ngati mene akukanira ku DPP akukana kuti tuzi sinasiye tuzi koma akhumudwa ndi kusankhidwa kwa Jenasa so atati asankha mumba I know my big amene ali ku MCP ena amene ni mumba samfana naye bobo ikhoza kwapweteka kopya akhoza tsokola mimba akhoza makankha galimoto kuchitunda bwana imavuta ukankha galimoto kuchitunda chifukwa choti imakhala kuti mukankha de akhoza mapezeka kuti sakupanga but at the end of the day achakwera amene amanene achungawa game of numbers amene angatipase manambala akumpoto tikayika amumba apa tikayika amayi Kotani Hala apa ngati tikufuna manumbers akumpoto if it is purely about numbers atipase manambala ndiye ndikufunsani inuyo pakati akumuziwa iwo ine ndikufunsani inuyo a Kotani Hala apo amumba apo who can give president Chakwera the numbers ndikufunsa inuyo nthawi yatithera muliyankha sorry simuliyankha I'm trying to be politically correct so simuliyankha akoma muliyankha imene tipanga alliance koma anu ake akudziwa in terms of so what is this election all about? I thought this election was about numbers. Exactly. Imayenera kukhala chonja komano even the numbers there is politics in the numbers as well. People play politics with the numbers. They would rather be safe than win another hour. Okay. Could even but timakambira nawa ndi ineyo nthawi nake za kuti even awawa ku DPP amene akumazaona ngati Jane Ansayo akhoza kukhala naye safe. That woman it is a strong woman. Yes. Inene ni bwana timakambira na nkhani imene. Ndipo fundo ina nimanena kuti ali panthu ena amene sakwakonda my Jane Ansa. What's the fact she's not a strong character? She is a strong character. She's a strong character. No, she's a very strong character. Okay. Munthu ujatu anali attorney general. Munthu ujatu anali high court judge. Munthu uja anapita mpaka ku Supreme Court in 2011. Munthu uja anali make chair. Ndipo anakumana ndi zovuta zambiri. Mademo akuchitika 1 million people. Kuma she still stood her position. Eventually kupanga resign. Now, let me tell you this. In terms of character, a very strong character. Sunganame. Koma munthu uja si munthu wonena kuti anthu ena ake atata wakhala president kuti anthu ena ake angaje mena kuganiza kuti angajere patakhala anthu ena that one I should assure you marunning metiwa amene omukwanena Jane Ansawo pali nkhani za Tipex ena amafuna kumapaka nazo akalolowa pali nkhani za maphunziro inabukanso munamva kuti maphunziro atani pali zina zimene anthu amakamba whether it's true or not akumbuka chali pali nkhani ije ya mabedi mukumbukira idabweranso nthawi imeneyi izimenezi are they detrimental to this race? Good one. Ndalesa ku Malawi kuti anthu amayang'ana kuti atanamangidwapo kala ndi nkhani ku khoti sikweni ndipo zimene zizi you can find it right from introduction ya multi-party democracy. Ndikupasani chisanzo amuluzi nthawi imene ankapanga campaign for UDF koyamba cha 2002 1994 ningoti 1994 panali nkhani onena kuti anamangidwapo anasokoneza ndrama ku MCP ali treasure general anthu ena ankachita kutenga chithunzi ali kundende nkumakayika pa news ya Democrat nkumayika pa newspaper oje kuti munthu musamvotero anthu wakuba anthu ankati wakuba imwe people don't really care about those things. Nthawi yatithera achakwera kubwera pano pachitatu kuseri kwa mawa mutakhala kuti muli ndi 1 minute mwina akutionera kwa municipality anthu akuphonya mapenalty pano ena akumwetsa pano mungauze chani kamera anu ndi achakwera DPP aphonya penalty zimene zikukhanga zakupasani ka advantage koma yanu simunamenye nde mufuna mumenye yapasi mumenye yapa katikati kapena mmenya roofnet chifukwa mmene mutayimenyere pamene papa gokipa ina akhoza kuyigwira imutakuulusa nde anthu azikuuzani zambiri akhala kukuuzani anthu zambirimbiri komano if you ask me opposition imene sakugwirizanamo
ikukupasana advantage inuyo inuyo mukayisanja bwino yanuyi nde kuti chinthu chimukhoza kupitiriza mwauza chani kuti nanga sinanene ayi nthawi yandithera kodi moderator ndinetu you listen to me in this program you listen to me ndikakuza kuti siyani ndasiya nde uthenga upita kwanda kwachakwera ehe a president achakwera nkhani imene ili pasogolopa siyamasewera you can either make it or you can break it. That's right, yeah. Mumvere upangiri koma to a certain limit. Kwinako use discernment as a leader. Pali zina zimene nsogoleri umanena kunena kuti anthu akutimwa kuti kapena kubanja akutimwa kuti kapena anzanga akutimwa kuti koma ineyo as a leader what am I choosing? One, in the interest of the country, and two, in the interest of your bid to get back into government. Lucius Banda mzimu wake upitirize kuusa mumtendere adaimba nyimbo kuchokera mu CD imene amati No Easy Road. Dzina lake nyimboyo Jera. Anthu atatu adanyamuka kupita ku South Africa. Atafika mnyamapanda umo. Adapeza kuti atola chikwama cha ndalama. Nyimbo yematero you should listen madzoa. Yes. Atola chikwama cha ndalama. Adantuma modzi. Wang'ono. Kagule drink. Ndiyo kwa kagula drinki. Utipeze. Atsalano ndi chikwama cha awiri. Ndiye akunena kuti aise. Uyo izu ndama tikozo gawana anthu awiri. Akabwera amene timutani? Timupe. Ujanso wakagula drink uja akuti thumba lija. Ndikhoza kudya ndekha ineyo. Anathira poison mu Fanta muja. Tapitiriza kwinako. Wafika mfana uja anthu awiri aja plan yawo dinatheka namupha mfana uja anatani anammenya nkumupha mwana uja Fanta uja asada bweretse Fanta uja adamulanda Fanta uja kumupha mwana uja alitija ngama zija ndani tija anthu awiri what happened next anamwa Fanta uja anamwa Fanta uja amwalira osatatu odutsa apeza anthu atatu omwalira pali chikwama cha ndalama kungotengapo ndalama adangonyamula tikapanda kusamala muholo mukuthirirana poison mafanta zona anthu akwira na nkhwiko atola chikwama tikapanda kusamala masampho awa atola odutsa takumana tokatoka jera chifukwa jera lativuta timalizire pamene pabwanje kola si powerful takumana okoka jera and I want you to listen to that song. It's a powerful song. Nemvera kale kale Iya mukaimvereso madzulano CD yake waipeza gift ndikuiona panopa gift waipeza unfortunately nthawi yatite the album is No Easy Road. Nyimbo yake ndi Jera ndithu ndalama zopeza anthu adapezeka kuti onse afa chifukwa cha Jera ndalama za boma kapena za ndale suja wekha umagawana ndi anzako muli maweso yena ngati zamphavu muli maweso ngati mamalizira pabwino pamene zamphavu tisaonongeso yayi ndalankhula bwino tichoka pano tikumvera Jera tipeze mpata katika simili zikasalaka Jera imenye lelo pa 27 July in the year of our Lord 2025 kukulandirani ku program yathu ya The Hot Current pano pa kanema wa Times.